Assalamu alaikum, waangalizi watukufu, ikao ngamdungao ye mapicha yahe Agence Nationale yahe Hedji no Umra. Makati yanu ngaridjihundrao harumwa ye aéroport Prince Said Ibrahim, ili hau mwenesani mbapvi ye mahujaji wa Komori ikao warohao harumwa ye voyage ya mwando. Inshallah. Amma hu ye makati yanu, wandru wendao no, nde wende waswali ya dhuhuri. Sha ritso kwandza rimweneseni mbapvi namna ye mahujaji walio. Salam alaikum. Nyebu, ça va? Najua wasili kama wa Benji, ha? Udungu shirika ndali. Ha? Udungu shirika ndali. Madina tu baya. Waundo waze. Ha? Mama Hassan. Makati yanu ngaritsengeleyao, mongoni mwe madhwamana wahe agence yambwao Madinat Voyage, ili hahu msuali mbapvi rimuzise namna ye hedji iliyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إن شاء الله تعالى, Mwenyezi Mungu asipeshe amana ranikiwazo, wawe ha salama. Nenda Maka na Madina. Mihaji warohao leo, mihaji 430. Warohao au premier voyage. Ya 630, avion sa iwaswili. Avion sa iwaswili. Harumwa dua, insha Allah taala, baada ya avion. Nashukuru yao, haini jitihadi zafanyiwa ni madhwamana wa Agence Nationale ya Hedji na Umra. Na haini takswiri, haini udziro, ngaridjo warenga samaha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, "Man ittakhadha akhuka 70 udhra." Mwana nyuzuri mengo mfukare. Ushinde mdjondo ka emani wa kadha, apvo nda wale wa nyumeni, hata insha Allah taala, apvo ngara, izo ndrongo ngazidjo himando, waswela salama. Kuhusu ya mihaji, wake harumwa ze amri zahe madhwamana wa wabalia, ili amani yahe hedji idjipvire ha salama, rende nwao, ridje nwao. Na husu ya wananyasi madhwamana wa Agence Nationale, ndo ukaya wadoka présence, yaani wakati wadjihundria kangwa tsahao, ili watsidje waka udziro, ili ze ndrongo zende ha barnamaji na tartibu, insha Allah taala. Ngarombeao e daula Mwenyezi Mungu aivukishe harumwa udziro uliyo, na uombeao mihaji inu waswili ha salama, Mwenyezi Mungu ajalie redjende sina ha salama. Hata wakati ulo nuwe hedji ngiyo harumwa barnamaji ndjema, na uombeza bakisha djazipvire harumwa salama na amani kama wabenze. Apvo ngarishukuriao madhwamana wa daula, heze jitihadi kiasi wafanya, na neze mbi wafanya, ruwasamihi, babu kwadjadjo benza wafanya mbi. Shukran. Naam, salamu alaikum, mze wahangu. Kwandza u ndrongo hindri ikao ngodjo wambie mahujaji, wakati ikao ngaruona uka ngawe mhaji. Ne namna ye hedji ya unu mwaha, namna iliyo, ngoiwono namnadje? Omroho wahe mahujaji. بسم الله الرحمن الرحيم. Karidja pvanu, si wasari la, harimwa entsi ya Europa ridja pvanu. Sha ritwari ridje pvanu, soko dja ridje pvanu, ridje ridjushile pvanu. Rono efamiyi zahatru, ritseze samaha zahatru. Ridjende ratekeleze faradhwi, Mwenyezi Mungu adjele rifanye ibada zidjore ngusho, wahandza Mwenyezi Mungu si maisilamu sontsi pia. Ridja pvanu, alhamdulillah rabbil alamina, zandisa no wazi wa msano kamwe wapvendze. Ridja ngasi waswali za tantsi, za agence zifanye jitihadi yao. Nale sirikali ifanye mavio ashinda. Ngarombo Mwenyezi Mungu, zo randisa, zitimu hairi eka Mwenyezi Mungu apvendze. Embapvi rilo pvanu apvaha, ngasi harimwa amani na rehema, kapvatsi uvuro mwananya, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, reha harimwa eshombo isho, waraswilishe, eke udjuma utsazi safara zahatru, heni nyarati ya, ridje ratekeleze faradhwi eka Mwenyezi Mungu apvendze. Ngamfikiri ukaya, si wanu rilo pvanu wendji, si wanu ralawa harimwa pvondze, harimwa entsi ya Europa. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya wabaki, Mwenyezi Mungu awanike hawasu, ne jitihadi, ne niya Mwenyezi Mungu awatiniya, ridjende watekeleze faradhwi, ngarishukuriyawo, na nanyi pvanu, ngarishukuriyawo ne ntsi yawo, Mwenyezi Mungu nayaone, yaendjeze mbapvi ko ikao nge shiliyo, Mwenyezi Mungu adjaaliye ya pvili na inu, nunde plasi kuyu, djo kantsi sontsi pia, ritsamba ukana, ridje ritrende, mangwandzo waredjeyi. Sha karidja shangaya, ba hamba mi hamba, Mwenyezi Mungu ngudjo risaidisha, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndo wazee wahatru. Makati yanu ngaridjo enda na uziya mbapvi pvanu, ili ri, hayi makati yanu wandru ngwadjo utsanganya pvanu wandru waswali. Hama hu ritsokwesana ri mweneseni mbapvi, namna ikao ni mahujaji wa Komori walio oharumwa amani na raha. Mungu waonu hawontsi pia, ze nyuso zahao ngizo harumwa furaha. Apvo ngari aminiyo ya ukaya eza baki, inshallah, ili ishinde zende ndro. Naam, kwezi, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kutsaha utsueleza mbapvi e namna uonao ze, namna umsafara ulio. Ya salama, Mwenyezi Mungu adjaaliye ena mwislamu ya hundre bahati yo msafara unu. Mungu adjaaliye rombe dua zidjo fayi yo Uislamu kamili. Ne ntsi ya haki, inshallah. Kati yanu ngaridjo uziya mbapvi, ili ritekeleze swala, ndo wakati iyo ridje riredjeyi harumwa ze hazi zahatru. Wakati wasa tsena, inshallah.